pambola yo bisika nyonso landi biso. Mungu akubariki mahali popote unatufuata. Journal lelo eza journée ya lipamboli pona yo. Siku ya leo ni siku ya baraka kwa ajili yako. Que le Dieu de la Bible, Mungu wa Biblia, apambola yo, abatela yo. akubariki pia na kukulinda. Bien-aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana, tozana kati ya Mateya oizome mabiso na ba prière. tuko ndani ya mahubiri na tupeleka kwenye maombi. Toza pena retraite. Tuko pia ndani ya maombi. Lelo tokomi na 31e jour. Leo ni siku ya 31. Etikali biso au moins 9 jours. Imetubaki siku 9 O tozo sambela pona Nord Kivu. ambao tunaombea jimbo la Nord Kivu. Tozo sambela pona Congo. Tunaombea pia DRC. Ndenge Nzambe etablira kibiso basali na mboko oyo. Gisi Mungu alituweka kama watumishi wake ndani ya nchi hii. Tozo sambela. Tunaomba Parce que tozo ki révélation na ibandeli ya pandémie oyo. kwa sababu mwanzo ya magonjwa yetu tulipata ufunuo Oyo izoloba si les fondements sont renversés. ambayo inasema kama msingi inaanguka, Les justes mwenye haki que fera-t-il? atafanya nini? Juste akosala nini? Mwenye haki atafanya nini? Tolobaki juste azana rôle à jouer. Tulisema mwenye haki ana kazi ya kufanya Na temps difficile oyo. kwenye muda mgumu hii. Juste faut assembler. Mwenye haki inabidi aombe. Yango tokotaki na prière ya 40 jours. Ndio maana tuliingia ndani ya maombi ya siku 40. Et bien-aimé dans le Seigneur, Na mpendwa katika Bwana, par la grâce de Dieu tozokenda jusqu'à la victoire. kwa neema ya Mungu tunaenda mpaka kuushindi. Zambe Mungu azan zambo ayokaka prière. ni Mungu ambaye anasikia maombi. La prière paie toujours. Maombi inalipa kila siku. Zambe na lola apambola yo. Mungu wa mbingu akubariki. Nazana kondimetre après 40 jours oyo. Na imani ya kwamba akisha siku 40 Et kozala témoignage na célébration. itakuwa kusherehe na kushuhuda. Zambe na lola apambola yo. Mungu wa mbingu akubariki. Et bien-aimé tobandaki série moko ya enseignement Tulianza mafundisho sur les ennemis ou bien les méchants. juu ya maadui ama watu waovu, Parce que l'ennemi c'est un méchant. kwa sababu adui ni mtu muovu. Tolobaki chaque mutu aza na ennemi. Tulisema kila mtu ana adui. Koza ennemi physique, Kuna adui wa kimwili, ennemi spirituel. kuna adui wa kiroho, Même tozoloba physique wana. hata yule tunaongelea wa kimwili. Eloko ezotinda ye à agir c'est le spirituel. Kitu inamsukuma atende ni kiroho. Et tolobaki depuis chute ya Adam, Na tulisema kutoka kuanguka cha Adamu, mutu abaluka instrument ya méchanceté na maboko ya Satan. mtu aligeuka chombo ya uovu mikononi mwa shetani. S'il n'a pas reçu Jésus-Christ comme son Seigneur et Sauveur. Kama hajawahi kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa Et maisha yake. diable a comment utiliser mutu pour détruire l'humanité. Na shetani anaanza tumia mtu ili aharibu dunia, Pour na détruire mutu mususu. ili aharibu mtu mwingine, Et pour na koluka empêcher la volonté de Dieu et kokisamate et likolo ya mutu mususu. ili azuie utashi wa Mungu utimilika juu ya mtu mwingine. Les ennemis ou bien le méchant. Maadui ama watu waovu, Mutu nyonso azana bayini. kila mtu ana maadui, Soit visible ou bien invisible. wanaweza kuwa wa kuonekana ama wasioonekana. Et bien-aimé dans le Seigneur. Na mpendwa katika Kristo, Ezana ba ignorant. kuna watu hawajui, Batu bayebi makomite. watu hawajui maandiko, Ils n'ont pas la révélation. hawana ufunuo, Bayebi nguya na nzambe te. hawajue nguvu ya Mungu. Et bien-aimé batu belo bakoloba ngana zana moyinite. Na wapendwa wengine watasema mimi sina adui. To monisa ki na lumière la parole de Dieu. Tulikuonesha kwenye nuru ya neno la Mungu, Nzambe ye moko azana benemi. Mungu mwenyewe ana maadui. Et soki nzambe azana benemi. Na kama Mungu ana maadui, Siko yo mutu. sasa wewe mtu, To monisa ki Jésus-Christ. tulikuonesha Yesu Kristo Bien-aimé dans le Seigneur. pendwa katika Bwana, Depuis kobota manaye. kuanzia kuzaliwa kwake Tiko kenda nene ikulusu. mpaka msalabani. Aya opposition na combat. Mpendwa, upinzani na vita, Mais gloire à Dieu. lakini sifa kwa Mungu. Akomaki na suka na oye komama elobama na vina ye. Alifika kutimiza yale iliandikwa, ilisemwa juu ya maisha yake. C'est sous-ata accompliraki mission na ye na sena mokili. Ni kusema alitimiza kazi yake chini ya Yango jua. lelo biso tozote ya sango malamu. Ndio kwa maana leo tunahubiri habari njema. Yango prière nanga avato banda Maombi bate. yangu kabla tuanze mahubiri, Bitumba nyonso. vita yoyote, Opposition nyonso. kila upinzani Oye kotrema likolo na yo. ambayo itainuka juu yako Eko empêcher yo te okoma na lié ya destination. haitakuzuia kufika mahali Mungu alikuandalia. Soki nazalaka yo mbele lobi amen. Amen daddy. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana, Tomonaki David. tuliona Daudi Mwana muke.
mtoto kidogo. Nzambe aponie Mungu akamchagua, apakole mafuta. akampaka mafuta. Mais bien aimé, Lakini mpendwa, Bible lobi bitumbe bandi. Biblia inasema vita ikaanza pale. Nani azobudisa David? Naye anapiganisha Daudi. Roi Saul Mfalme Saulu azana gouvernement, ana government, azana na basoda, ana majeshi, azana ba généraux, ana wajemadari, mais azo combattre un jeune lakini anapiganisha kijana bien-aimé dans le Seigneur. pendwa katika Bible Kristo. lobi akei akufi aza moyini ya David. Biblia inasema akikufa na ni adui wa Daudi. Imagine toi, Fikiria kwanza, mutu abundisi mutu na bomoi. mtu anapiganisha mtu wakati iko hai Ti azoke na mabele. mpaka anazikwa, Ennemi jire ya David. adui wa Daudi. Et Bible zo confirmé. Na Biblia inahakikisha Akufaki ennemi ya David. alikufa adui wa Daudi. Mais eloko ya tirenga na place oyo. Kitu imenivutia mahali hapa, Que les ennemis, le méchant de ta vie, maadui na watu waovu wa maisha bo yako, bazo c'est la condamnation na yo. wale wanangojea hukumu yako, Bazo c'est la liwa na yo. wanangojea kifo yako, Bazo beta masolo pembeni. wanapiga story pembeni. Ano ekosile la Hii ete. mwaka haitamuishia, Akosambwa. ataharibika, Tokoyoka ye. tutamsikia. Mais naza na bonne nouvelle pour nous. Na habari njema kwa ajili yako, Ennemi nyonso avi na yo. kila adui wa maisha yako Akoumela te. atadumu. Oyo azozele komela yo. Yale anangojea kufikia Ekokomela ye moko ava yo. itamfikia mwenyewe kabla Eske ikufikie. nazoloba na mutu moko awa? Yes, daddy. Bible zoloba Bible inasema Saulo akufi ava David. Saulo akakufa mbele ya Daudi Au moment yende azako lukela David liwa. wakati yeye ndio alikuwa tafuta kifo ya Daudi. Judas Iscariot. Yuda Iskarioti Yende atrairaki Jésus. yeye ndio alimsaliti Yesu, Atrairaki Yesu Kristo. alisaliti Yesu Kristo, Alukelaki ekufa. alimtafutia kifo, Mais ayebaki te ekomama. lakini hakujua iliandikwa. Mais soko tangi makomi. Ukisoma maandiko, Judas akufa avant Jésus. Yuda Iskarioti alikufa kabla ya Yesu. Batraite nyonso. Wasaliti wote, Tous les ennemis de ta vie. wadui wote wa maisha yako, Les sorciers. wachawi, Les occultistes. wasuda, Yaya. pendwa, Bakokenda ava yo. watakufa kabla yako. Bo bazoze la condamnation na yo. Wale wanangojea hukumu yako, Humiliation na yo. aibu yako, Perte na yo. kupoteza kwako, Yaya bakomona yango te na kombo na yo. pendo hawataiona kwa jina la Yesu. Bo bazoze la bamona yo. Wale wanangojea wakuone Ozokenda na mabele. uende udongoni, Ba accompagner yo na basimetiere. wakushindikize kumakaburi, Bakomona kaliwana yo te. hawataona kifo yako, Mais yo komona ya bango. lakini wewe utaona kifo yao. Eske nazote ya mutu moko Yes, awa. daddy. Bible zoloba. Bible inasema Malgré méchanceté ya Saul, ijapokuwa uovu wa Saulo, David Daudi akokisaki, alitimiza, akomaki, alifikia, asalaki alitenda oyo ekomama na destin na ye. yale iliandikwa ndani ya mwelekeo wake. Oyo David oyo Saul aza koboya, Yale Saulo alikuwa anakataa, azalaki komi opposé nango. alikuwa anaipinga, Ndenge ezalaki la volonté de Dieu jinsi ilikuwa utashi wa Mungu, efinira kokokisama. ilifikia kutimilika. Nazoloba na ndeko nanga moko azolanda ngai. Naongelea ndugu mmoja Soki ananifuata, euta na Nzambe, kama ilitoka kwa Mungu, soki Nzambe nde apesa yo, kama Mungu ndio soki alikupatia, Nzambe nde aloba na yo, kama Mungu ndio alisema na yaya wewe, bitumba ekomata, pendo wa vita inaweza inuka, bandoki bakotelemela yo, wachawi wanaweza kuinukia, lisakoli ate umeli, hata unabii na kawia, yaya elataka nzoto. pendo ina mwisho inavaa mwili. Eske David moko azolanda ngai? Yes, daddy. Malgré ozokima, Ijapokuwa unakimbia kimbia, malgré okomi lokola mutu pamba, ijapokuwa unakuwa kama mtu obandi bure, komituna Nzambe nde aloba na nga to Nzambe te. unaanza jiswali ni Mungu ama sio Mungu. Yaya, Mpendwa. ata butu eye molai, Hata giza inakuja, suka mwisho tongo etanaka. usubuhi itakuja. David akomaki roi. Daudi akakuwa mfalme. Tangu Saulo akufi, Wakati Saulo Nzambe alikufa, akotisi incompétence Mungu akaingiza kutokujua na baturage nyonso ya Saulo. mazingira yote ya Saulo. Mutu moko te amisantiraki compétent ya kotelemela Israel. Hakuna mtu ambaye alijisikia kusimamia Israeli. Yaya bake koluka kaka oyo baza kokimisa. Pendo wakatafuta tu yule walikuwa wanakimbiza. Nazosambela pona yaya moko azolanda Niko ngai. naombea mpendo mmoja ananifuata, Oyo aza connecté na nga na temps oyo. yule iko connect pamoja mimi kwa muda Yo huu. okolukama. Wewe utatafutiwa, Bakoluka yo. watakutafuta Esika bakimisa yo. mahali walikukimbiza, Nde bisika noko ya korenye. ndio mahali utatawala. Soko ndimi loba amenela tanzoto. Amen, daddy. Loba place wana na kozonga. Sema hiyo mahali nitarudi. Nazomona retour ya mutu Mimi moko. naona kurudi ya mtu mmoja Dans le monde des esprits. ndani ya ulimwengu wa maroho.
nazomona retour ya ndeko moko nimeona kurudi ya mtu ya mmoja, ndeko mwasi moko ya mwanamke mmoja. ozolandanga ero oyo Unanifuata kwa muda hii. nazomona nzambe kozongisa yo dans les affaires Nimeona Mungu kurudisha ndani ya business. nazomona nzambe kozongisa yo bisika bakimisa Mungu yo iko na kurudisha mahali walikukimbiza. yo nde nazosolola na yo Nimeongea na wewe. place ozolandanga nzambe azotindanga nayebisa yo Mahali unanifuata Mungu amenituma nikwambie. keta oyo nazoteya Wakati ninahubiri, nazomona nzambe kozongisa yo nimeona Mungu kukurudisha. yo moko ozomituna na kozonga ndenge Wewe nini mwenyewe unajiswali nitarudi me namna place gani? oyo bakimisa yo Lakini mahali walikukimbiza, place oyo obima mahali ulitoka, nzambe ake kozongisa yo Mungu anaenda kurudisha d'une pale. manière miraculeuse oke Kwa kozonga namna miujiza Mungu anaenda kurudisha. loba amene ozonga Amen daddy. et bien aimé tobanaki koloba quelques caractéristiques Na mpendwa, tulikuwa naongelea tabia ya baméchant ya baennemi ya watu waovu, ya maadui. lobi tolobaki bazalaka bavolere ya Na gloire jana tulisema ni wamwizi wa utukufu, babomaka gloire wanauwaka utukufu. et tomonaki gloire ya efraimu epumbwa Na tuliona utukufu wa Efraimu iliruka, e nasakolaki lobi retour ya eloko oyo epumbwa etika yo na nilitabiri kurudi ya kitu iliruka, soki ikuachilie. edekola Kama iliruka eye koaterir lisusu inakuja tena kushukia. mais gloire ya efraimu bible elobi eenvolaki Lakini utukufu wa Efraimu Biblia inasema iliruka, kozalaki lisusu ni kobota ni zemi akukuwa ni kuzaa ama kubeba parce que mimba, gloire na ye kwa epumbwaki sababu utukufu yake iliruka. jobe azoloba Ayubu anasema, alobi badepouye ngai anasema wananipora, nazalaki reveti na gloire nilikuwa na vikwa na utukufu, mais naza depouye na gloire lakini nimeporwa utukufu, couronne na nga balongoli taji yangu wameitoa. et tolobaki sous la révélation du Na Saint-Esprit tulisema chini ya ufunuo wa Roho eza na bato Mtakatifu, babotama na gloire kuna watu walizaliwa na utukufu, babotama na couronne walizaliwa na taji, babengama korenye waliitwa mais kutawala, ntango bakóma na mokili oyo lakini wakati wanafika les duniani ennemis hapa, le méchant maadui, watu waovu badepouya bango na gloire wanawapora na utukufu, balongola bango couronne wanawaondoa et taji. nadeklaraki saison ya sika Na nilitangaza season nyonso mpya, badepouya yo yote walikupora, nyonso balongola yo yote walikunondoa, nyonso evola yote iliruka. nzambe nalolaki kozongisa yango na nkombo na Mungu Yesu ambingu wanaenda irudisha kwa jina la Yesu. lelo tozokenda tout droit Leo tunaenda na caractéristique na bango kwenye matabia zao 10e ya 10. ekopermete biso dimanche moto epela Itatusaidia Jumapili nzambe Friday. apambola yo place nyonso ozolanda Mungu ngai akubariki mahali popote est-ce unanifuata. okotanga parole de Dieu Je, unaweza soma neno Matthieu chapitre 2 premier verset jusqu'à 3 Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 3. Nous lisons la parole au nom de Jésus-Christ. amen Jésus étant né à Bethléem en yesu Judée, abotami na betelehemu ya jude au temps du roi d'Hérode. ezalaki na ntango ya mokonzi herode Voici des mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem tala bato na bwanya bauti na oria bazoya na yerusalema et dirent, e bazoloba où est le roi des Juifs qui vient aza de naître? wapi mokonzi na bayahudi oyo auti kobotama Car nous avons vu son étoile en Orient tomonaki munzoto na ye na oria place touti et nous sommes venus pour l'adorer. e toye mpo tongumbambela ye Le roi Hérode ayant appris cela ntango mokonzi herode ayokaki maloba oyo fut troublé yaya akomaki trouble et tout Jérusalem avec lui. na jerusalema mboka mobimba ezalaki trouble elongo moko na ye Parole loba de l'Éternel. amen Amen. et bien aimé dans le Seigneur nzambe Mpendwa apambola yo katika Bwana Mungu dans akubariki. quelques minutes nalingi nasakola mpo na yo Dakika chache nataka kutabiria ere na pokwa lelo en direct na jioni ya leo live na ye lokola prophète minakuja kama nabii na onction prophétique na upako ya unabii ya accomplissement ya oyo elobama na vie na ya yo kutimilika ya yale ilisemwa ndani ya maisha yako nyonso oyo elobama yote na ye ilisemeka. kosele yango na nkombo na yesu Nakuja kuipigia muhuri e kwa jina la probleme Yesu. nyonso ozolekela Na tatizo yote na ye unapitia komarke date ya expiration yango na nkombo na yesu ninakuja kuimaliza kwa jina la Yesu. bible ezoloba place tozotanga Bible inasema mahali tunasoma ke jésus christ Yesu Kristo abotami alizaliwa na Bethlehem Bethlehem, na botami na ndako ya banyama alizaliwa ndani ya nyumba ya manyama, hôpital moko ya classe te sio hospital ya waboss, hôpital moko ya bien te sio hospital ya mzuri. abotami place ya pamba Alizaliwa mahali machafu. bebe moko abotami sans couronne Mwana mchanga alizaliwa
spisipotaji, azata na bagarde te. ana hata walinzi pembeni. Mais Bible zoloba Lakini Bible inasema tangu abotami wakati alizaliwa, yaya mpendwa, batu bamaje na musika wa majusi kutoka mbali, batu na bwanya watu wa hekima, bazalaki bajuife te hawakukuwa Wayahudi, bauti musika walitoka mbali. bateologie balobi Wateolojia wanasema basalaki plusieurs jours pona kotambola walifanya siku nyingi wakitembea. tika na ibisa yo Acha nikwambie, mukolo yo obotami siku ulizaliwa, ton étoile brille nyota yako inang'aa. mukolo ozo kufa Wakati unakufa, étoile na yo eza komi éteinte. nyota yako inazimika. Ninaingia peso revelation ya siku Nataka nikupatie ufunuo mpya. avant botama Kabla uzaliwe, avant botama kabla uzaliwe, ozalo na libumba mama na yo uko ndani ya tumbo ya mama, tango ya conception wakati ya dans kukufanya le monde des esprits ndani ya ulimwengu wa roho, étoile na yo emi annonça nyota yako ilipana habari. ke eza na géant aye Kuna jito anakuja, eza na elombe aye kuna suja anakuja, eza na riche aye kuna tajiri anakuja, eza na mutu oyo aye komarke temps oyo aye komarke génération aye kuna mtu anakuja kushimamia et kizazi, soko oza na une grande na destinée. kama una mwelekeo kubwa. Bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika avant Bwana. même ta naissance Kabla kuzaliwa dans le kwako, monde des esprits, ndani ya ulimwengu wa roho, ton étoile est annonçaka ton arrivée. nyota yako inapanaka habari ya ujio Et wako, le monde spirituel, na ulimwengu le wa kiroho, monde des esprits, ulimwengu wa yaya maroho, bakoki kodevine wanaweza tambua mpe kotanga na kusoma ke na saison oyo kumajira hii eza na mutu munene aye kuna kobotama. mtu mkubwa amezaliwa. Imagine toi Fikiria kwanza ndenge ni kaka tangu Moïse alingi abotama namna gani tu wakati Musa anataka azaliwa, nde Farao azozwa mobeko ya koboma bana mibali nyonso, ndio Farao anachukua sheria kuwa wanaume wote, parce que Farao c'est un sorcier, kwa sababu Farao ni mtu wa c'est un shetani, grand ni occultiste. msuda mkubwa. Bien aimé dans le monde des esprits, Pendwa ndani ya ulimwengu il wa a vu maroho, l'étoile de Moïse aliona nyota wa et il Musa a lu cette étoile na akasoma hiyo et nyota, amoni étoile oyo ekobotama akaona hii nyota itazaliwa, ekolibere libota oyo na kati esclavagisme itafungua hii taifa ndani ya yango utumwa. asali mobeko Ndio maana akafanya mpona sheria koboma bana mibali kwa nyonso. ajili ya kuwa wanaume wote. Yaya yo oya par hasard ete na mokili, Pendo wao kukuja kwa bahati mbaya duniani, koya na yo na mokili ulikuja dans le duniani monde des esprits ezalaki annoncé ndani ya ulimwengu wa roho, habari que il y a un ilipaniwa, grand homme Abimeli kuna mtu yango anatokea. komona depo botama ti lelo vina oyo eza ya bakomba, Ndio maana tangu ulizaliwa mpaka leo maisha meme yako ni ya vita. circonstance ya kobotama na yo, Hata majira yako ya mama na kuzaliwa, yo abetala yo masolo, mama yako akupige kwa oko shotoni, comprendre ke utaelewa ya bitumba kwamba ebanda yo oza mwana moke. vita ilianza wakati uko nalingi na mtoto peso mchanga. revelation ya vi na yo, Acha nikupatie ufunuo wa maisha bitumba yako. wana eza pamba te, Hiyo vita sio kwa c'est à bure, cause ya grandeur de ton ni étoile. kwa sababu ya ukubwa ya nyota yako. Ndenge étoile na yo eza makasi, Jinsi nyota yako ni kubwa, ezobrille makasi, inang'aa sana. yaya bongo kaka nde bitumba na yo ekozala makasi. Pendwa, vile vile vita yako itakuwa soki kubwa. étoile na yo eza faible, Kama nyota yako ni dhaifu, bitumba okozala na yango te. vita utakuwa nayo. Mais soki oza na étoile ya monene, Lakini kama una nyota étoile kubwa, qui brille, nyota inang'aa, yaya okozala na bitumba ya kosakana te. Pendwa, utakuwa na vita ambayo sio ya yango kawaida. tango étoile na yo emi anosaki dans le monde des esprits, Kwa maana wakati nyota ilipana habari kwenye ulimwengu wa déjà maroho, libota na yo ebandaki kozala agité. pale jamaa yako ilikuwa na Tous baba, les sorciers de ta famille wachawi wa jamaa babandaki koluka comment nous allons étouffer, walikuwa natafuta namna ya ndenge kuzimisha, tokoboma, namna ya kuua, tokodétruire namna ya kuharibu. oyo azoya, Yule anakuja me bakoka te. lakini hawakufaulu. ti lelo oza na bomoi, Mpaka leo uko hai, encore grâce tena neema ozolanda ngai ere oyo unanifuata kwa yango wakati. nalingi naloba boyi, Nataka sema ndenge hivi, bakokaki koboma yo te na ta wana, kisa ya kufaulu kukua kwa hiyo naye wakati, koannonce nakuja kupana à ma habari qualité de l'homme de Dieu mimi kama mtu wa ke Mungu. saison oyo Season hii, eza saison ke étoile na yo eke ni kobrille, season nyota yako inaenda ngaa, ndenge bakokaki koboma yo te na ebandeli, kisa ya kufaulu kukua oke mwanzo, kopousse baéclat, unaenda toa e mwangaza. nazodéclare et Natangaza, je prophétise prophesy ke papa, oke komarke différence. unaenda fanya utofauti Et bien aimé dans le Seigneur, dans le monde des esprits, ndani ya ulimwengu wa maroho. Bible Zoloba, Bible inasema Bamage, Wamajusi. ils ont vu
son étoile. waliona nyota yake. Imagine-toi. Fikiria kwanza. Oza kaka ya kokoma na musala oyo. Unafika kwa kazi. Okomi kaka na famille oyo. Unafika kwanza Nano humilité. Haujadumu. Oyebi batu te. Haujue watu. Mais batu baza déjà agité. Lakini watu wanababaika. Batu baza déjà agité. Watu wanababaika. Bakomi komi acharné likolo na yo. Wanaanza kupiganisha. Yaya eza pamba te. Pendo sio kwa bure. Ils ont vu ton étoile. Waliona nyota yako. Étoile na yo eza makasi. Nyota yako ni kubwa. Et Bible ezoloba. Na Bible Les inasema, mages wamajusi bamoni étoile ya Yesu. waliona nyota ya Yesu. Bateloge balobi. Wateolojia wanasema Kobima place bazali. kutoka mahali walikuwa Kokome sika Yesu abotami. kufika mahali Yesu Eza alizaliwa mikolo ebele. ilikuwa siku nyingi. Ok bakomaki na naissance ya Jésus. Na jambo walifika kuzaliwa kwa Eliki Yesu koloba bamonaki étoile wana avant sa ni naissance. kusema waliona nyota kabla ya kuzaliwa kwa Et Yesu. bamonaki étoile wana na Bethléem. Waliona hiyo nyota Bethlehem. Et place étoile wana ebimelaki. Na mahali nyota ilitokea Joseph Yusufu na Marie. na Maria Bango bamonaki yango te. hawakuona hiyo Mais nyota. les hommes spirituels Lakini watu wa kiroho bamonaki étoile wana. waliona hiyo nyota. Étoile ye. Nyota ikakuja Etelemi place Yesu azobotama. ikasimama mahali Yesu Bango alizaliwa. bakanisi bakoti wana par hasard. Wakafikiria wanaingia pale kwa Ok, dans kubahatisha. le monde des esprits, Na kumbe ndani ya ulimwengu ils wa ont roho déjà prévu iliandaliwa que le roi akobotama wana. mfalme atazaliwa Et pale. place wana. Na mahali ile Ekobaluka palais royal. ikageuka nyumba ya mfalme. Na ye kodéclarer likolo ya mutu moko. Anakuja tangaza Yo jina lako. ozokanisa okoma place wana par hasard. Unafikiria walifika pale kwa Mais kubahatisha. okoma wana na plat parfait ensemble. Lakini ni kwa mpango Dans mzuri le wa Mungu. monde des esprits. Ndani ya ulimwengu wa Étoile roho. na yo ezalaki déjà kobriller na bureau wana. Nyota yako ilikuwa inaangaa tayari ndani ya ofisi. Ezalaki déjà kobriller na musala Ilikuwa wana. inaangaa tayari ndani ya kazi. Ezalaki déjà kobriller na famille wana. Ilikuwa inaangaa tayari ndani ya jamaa Et ile. yebadaki que dans les jours à venir, Ilijulikana kwa masiku zinakuja. okokipe poste wana. Utakuwa na hiyo Et cheo. nazo déclarer lelo. Natangaza leo. Nazo déclarer na vie na yo. Natangaza juu ya maisha Je yako. prophétise. Prophesy that Bitumba nyonso. kila vita Oyo eza kuempêcher que ton étoile brille. ambayo inazuia nyota yako Oyo kuangaa. ezolinga esombrir ton Ambayo étoile. inataka zimisha Oyo nyota ezolinga yako. étouffer ton étoile. Inataka kuzimisha nyota Ezokenda yako. kotika yo na 72 heures na kombo na Yesu Kristo. Ndenge ozondima yango ezosalema. Amen, daddy. Dans les moments difficiles oyo tozolekela. Muda mgumu Étoile na tunapitia. yike koprier fort. Nyota yako inaenda gaa. Et bien aimé dans le Seigneur. Bazokota place wana. Wanaingia hiyo Or mahali. que dans le monde des Na esprits, jambo ndani ya ulimwengu wa étoile roho. eza kobriller déjà. Nyota iko inaangaa Et tayari. ba mage Na wamajusi baye bazoluka étoile. wanakuja wanatafuta nyota. Si ton étoile brille, Nyota yako ikingaa ekwatire faveur, itakokota kibali. ekwatire batu, Itakokota watu. ekwatire richesse, Itakokota ta utajiri. bénédiction, Baraka ekolokalize yo, itakutafuta. ekoluka yo. Itakutafuta. Prière na ngai, Maombi yangu. que ton étoile brille, Nyota yako ingae. que ton étoile brille. Nyota yako ingae. Mariage na yo est localisé Ndoa yo. yako Que ikutafuta. ton étoile brille. Nyota yako ingae. Promotion na yo est localisé yo. Kuinuliwa yako Que ton ikutafuta. étoile brille. Nyota yako Batu ingae. baluka yo. Watu Que wakutafuta. ton étoile brille. Nyota yako ingae. Honneur eluka yo. Furaha Oyo ikitafuta. ozalaki koluka. Yale ulikuwa tafuta. Ebanda koluka yo na kombo na Ianze Yesu. kukutafuta kwa jina Je la crois ce soir. naamini jioni ya C'est leo. possible avec le Dieu de la Bible. Inawezekana pamoja na Mon Mungu Dieu, wa mon Biblia. roi. Mungu. Que o nyonso oza koluka. Yote unatafuta. Yaya ekoluka yo. Pendo itakutafuta. Bonheur et la grâce. Heri na neema. Ekoaccompagner yo. Itakushindikiza. Nazomona après matin ya oyo. Nimeona kisa Makambo mawili. ebandi koluka yo mpe kolokalize yo. Mambo kutafuta. Na kombo na Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu. Mabe nyonso, bitumba Kila mabaya, nyonso, vita yote. kindoki nyonso. Uchawi Oyo yote. ezalaki kolukisa yo. Ambayo ilikuwa Nake kutafuta. kuarete yango na kombo na Yesu. Nimeisimamisha kwa jina la Eske mutu moko azolanda ngai? Yes, daddy. Tike lokalize yo. Ache kutafuta. Babandi koluka Yesu. Wanaanza tafuta Yesu. Babandi koya. Wanaanza kuja. Yaya basali voyage. Kesho wanafanya safari. Bazui présent. Wanachukua zamu. Bazui wolo. Wanachukua zamu. Bazui ensemble. Wanachukua manemane. Bazoya nango. Wanakuja nayo. Bazoya nango epa nani? Wanakuja nayo kwa nani? Epa ya roi botami. Kwa mfalme Roi anazaliwa. bengi bango te. Mfalme akuwaita. Aluki bango te. Akuwatafuta. Mais étoile ya roi est brillée. Lakini nyota mfalme Si ton inang'aa. étoile brille, Nyota yako ikingaa. bato oyebi bango te Watu bakoluka yo. hawajui watakutafuta. Si ton étoile brille, Nyota yako ikingaa. bato bakota musika Watu watatoka mpona mbali. koluka yo. Kwa ajili ya Bakolukela yo makambo te. Hawatakutafutia mambo. Bakolukela yo bitumba te. Hawatakutafutia vitu. Bakoluka yo bapambola yo. Watakutafuta ili wakubariki. Bakoluka yo batombola yo. Watakutafuta wakuinue. Bakoluka yo bavalorize yo. Watakutafuta wakupe samani. Bakoluka yo bahonore yo. Watakutafuta wakuheshimu. Na kombo na Yesu Kwa ekokisama. jina la Yesu Mon itimilike. Dieu, mon roi. My God. Ekokisama na kombo na Yesu. Itimilike
kwa jina la Yesu. Tangu bazoya. Wakati walikuja. Yaya babungizela. Mpendo akapotea. Nazo sambela. Naomba. Lipambo lina yo ebunga zelate. Baraka yako isipotee. Nazo sambela. Nimeomba. Mutoyo zambe atindie na vina yo. Mtu Mungu alituma mu maisha yako. Abunga zelate. Asipotee njia. Ba devie yete. Au asimupoteze. Akota na ndako Herode te. Asiingie nyumbani mwa Herode. Que ta bénédiction. Baraka yako. Que ton miracle. Miujiza yako. Et localiser yo et comme la yo. J'ai la foi et je crois que ta bénédiction est yebi adresse na yo. Et yebi numéro de téléphone na yo. Et yebi matricule na yo. Et yebi adresse ya ndako na yo. Et comme directement place aux amis. Elle n'est pas Hérode te. Elle n'est pas Hérode. Et tant que comme pas Hérode. Hérode est agité. Hérode troublé. Yena Israël. Bien aimé, les ennemis de ta vie. Les méchants. Bazalaka ba chasseur ya destinée. Bazalaka ba chasseur ya étoile. Bazalaka ba to ba lukaka étoile na yo pour que ba emprisonner yango. Ba lukaka étoile na yo pour que ba emprisonner yango tango bazo chasser. Eza ba to ba lukaka ba piéger ton étoile. Pour que ba assombrir yango. Pour que ba voiler yango. Étoile ya mariage. Étoile ya commerce. Étoile ya carrière. Yaya parmi les étoiles. Eza na betole brillaka fort koleka étoile musu. Tokoza la biso nyoso bana basi. Papa moko mama moko. Biso nyoso tozo pakola mafuta moko. Mais na niveau ya étoile. Toza na étoile moko te. Yaya oyo zali obotama nango. Yango bitumba na yo. Bitumba na yo. Ebanda lelo te. Obotama nango. Omonenga olinga makana batu nyonso. Na bato oyebite. Soki akutani na yo alingi yo. Yaya ton étoile brille. Ton étoile attire. Yango nde bitumba na yo. Yaya musala babengelaka yo. Obandaka na seboy. Tala niveau komeli. Mais tala baninga na yo. Pourquoi? Na ministère ozomata. Yaya lobeza likambo ya étoile. Na zongo na mokilite. Na botama nango. Yaya obotama mokonzi. Obotama roi. Jésus baso adoré roi sans couronne. Or que abotama bongo. Esaïa loba. Mwana botami. Domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, Père merveilleux, Prince de la paix, Père éternel. Yaya abotama mokonzi. Bakomisa yete. Muto abotama karishi. Muto abotama kamarie. Muto abotama karua. Muto abotama PDG. Muto abotama kana étoile ya kibokonzi. Abotama kana étoile ya commerce. Abotama une étoile ya richesse. Yaya tango azobotama. Soki bandoki ba moni étoile na ye. Basoba na metena ko bundisa ye. Ko chasser son étoile. Koluka ko piéger yango. Pour que ba sombrir. Pour que ba voiler yango. Ou bien ba utiliser yango. Mais en réalité, obotama na yo. Na lupemba na yo. Bangana baloba ngenge basomba kate. Ya yo botama nango. Mais okutama na bitumba na mokili. Par manque ya révélation. Place okwela. Okwela place Hérode. Yango bitumbo sanango. Menake ko sambela. Hérode nyonso. Oya zo chasser étoile na yo. Oya zo linga sombri ton étoile. A éteindre ton étoile. A ko prospérer te na komona Yesu. Mutokolo ba pasteur ndenge nini. Yaya
ntango ozobotama nzambe dans le monde des esprits yaya assez à préparer oyo okozala moto azobotama na étoile ya commerce abotami na étoile ya grandeur yango okomituna te partout okendaka oza na faveur me na suka bitumba etelemeli parce que un document ko atangi étoile na yo alobi oyo aye awa soki totiki ye akobaluka kozala chef akofinire kodomine biso tala Joseph place nyonso azokoma étoile na ezobrille akomi na ndako ya Potifar abaluki mokonzi étoile brille Potifar alingi ye ake na prison étoile brille ti ememi ye na kiti ya kibokonzi kwenye kiti ya viongozi akomi premier ministre anakuwa waziri wa kwanza azalaki ni na parti moko te politique na chama mwa kisiasa asala ni demande akufanya kuomba kazi mais azopima na prison anatoka gereza pe azokoma mokonzi anakuwa à kiongozi cause de son étoile kwa sababu ya nyota yo osana étoile wewe una nyota et son étoile ton étoile de source ya bitumba na yo chemchemu ya vita yako Hérode eza esprit moko ni roho moja eza méchant ni muovu eza ennemi moko ni adui oyo alingaka aboma eloko na kobotama ambaye anapendaka auwe kitu wa kuzaliwa oyo alingaka aetufe vision tango ezobanda anapendaka azimishe maono wakati na Herode akotika yo te okola oprospere Herode asikuacha ukomae ufaulu bitumba ya Herode ebandaka tango moto azobanda eloko vita Herode naanzaka wakati unaanza mambo Herode aza kategoria ya baméchant Herode ni aina ya waovu aza na kategoria ya baennemi iko ndani ya aina ya maadui boyo babomaka eloko tango ezobotama ambao wanauwa kitu wakati nazaliwa bazoetufe eloko tango ezobimela wanazimisha kitu wakati natokea bazochasse étoile wanawinda nyota pour que babomango baetendre ili yango waiue waizimishe avaka egala kabla ingae me nazodeklare boye lakini natangaza Herode nyonso Herode yote oyo batindi na vi na yo ambao alituma maisha yako oyo aza kobundisa yo ambaye anakupiganisha pour que aboma étoile na yo ili auwe nyota yako akokoka te na kombo na Yesu atafaulu in Jesus name oyo nzambe aloba eke kolata yale nzoto Mungu alisema itatimilika bachasere nyonso ya étoile wawindaji wa nyota bato nyonso bazopiege ton étoile watu wote wanatega nyota bato nyonso balingi baetendre étoile na yo wanataka wazimishe nyota yako bakokoka te na kombo na Yesu watafaulu kwa jina Herode nyonso Herode yoyote oyo azolukisa étoile na yo ambaye anatafutisha nyota yako azolukisa information sur ton étoile anatafutisha habari ya azoluka koetufe étoile na yo anatafuta zimisha nyota yako nzambe nanola ake kopinire ye na kombo na Yesu Kristo Mungu wa mbingu anaenda mwazibu kwa jina ake kopinire ye na basoda na ye anaenda kumwazibu na majeshi zake akwaya kufuatika vila yo Mungu akufa achilie maisha yako quel est Dieu de la Bible mon Dieu mon roi abundela yo alongisa yo na kombo na Yesu akupigania akupe ushindi kwa jina la Yesu nzambe na nga mokonzi na ngai ndenge Herode akoka te gisi Herode akufaulu koboma Jésus Christ kuua Yesu Kristo yo mpe baennemi nyonso bandoki nyonso bakokoka te koetendre ton étoile hawatafaulu kuzimisha nyota est-ce que nazosolola na mutu moko yes my father bakokoka te kobebisa destine na yo hawatafaulu kuharibu oyo ekomama yango eke komona liandikwa itaonekana Bible elobi Herode akomi agité Bible nasema Herode akababaika mon Dieu moko akomi agité akababaika na Israël mobimba na Israeli yeye pourquoi bato baza kwa agité nini watu wanababaika bato baza agité watu wanababaika famille agité jamii inababaika osana eloko ya grave te hauna kitu ya me maana bango nde ozokanisa lakini unafikiria baza na grave me baza agité mpo na lakini yo wanababaika kwa ajili pourquoi yako baza agité kwa nini wanababaika pourquoi papa aza agité kwa nini baba wanababaika tes ennemis baza agité maadui wako wanababaika kombo na yo na monoko na bango jina yako kinywani mwao na bato oyo ozobanga na watu wao unaogopa me bazovandela yo wanakuikalia bazotonga yo wanakusema bazobundisa yo wanakupiganisha pourquoi la agitation kwa nini ubabaika à cause ya grandeur de ton kwa sababu étoile ya ukubwa wa nyota yako bazobanga yo wanakuogopa bayebi ke mikolo ezoya wanajua siku zinakuja okodomine okoreye utatawala bamoni ke ton étoile wanaona nyota yako eza makasi koleka ya bango iko nguvu ta zaidi yao destinée est puissante mwelekeo yako ni ya uwezo batangi yo déjà dans le monde des esprits wamisha kuona ndani ya balobi ulimwengu bomona ye bongo te wanasema msimuonee jeune Joseph oyo kijana Yusufu ata lelo aza mwana mosala hata leo ni mtwari wa me ye nde fitiri premier ministre ya mboka oyo yeye ndio waziri wa kwanza yaya bahero
baero batu minene ya Bible tanga makomi ya babanda na se Nzambe atombola bango. Pourquoi babanda na se? Pourtant bazomata ba comprendre pe bato bazana se et nazo sambela pona yo Hérode mokote akuarete ta destinée. Est-ce que nazo te ya mutu moko na ye place ozali na koti na ndaku na yo nazo sambela na bana na yo nazo sambela na yo malgré maladie malgré l'opposition malgré ma situation zolekela mutu mokote akuetendre vina étoile na yo ke ko briller étoile brillaka na butu et étoile brillaka na moment difficile na ta ozomona lokola nyonso lingi telema Nzambe na lola ke ko bundela yo na kombo na Yesu pesa gamene maloba na zolo be ko kisama amen papa et Bible zolo bayaya na Bible inasema mpendo Hérode a commis agité Israël est commis agité je prophétise tes ennemis ane oyu bakozala agité bakozanga kimia na ke kozangisa bango kimia bazanga kimia ata balie batonda te balali bazanga pombi batamboli bayoka kimia bakozanga kimia bakozala agité bakoyoka palpitation. Pourquoi? Parce que yo oke kokokisa oyo Nzambe atindela kio na mungu. Est-ce que nazo pambola mutu moko? Nazo sentir que moko nazo pambola yo. Sous l'option du Saint-Esprit. Na yoki na bando simba mutu moko nazo te. Place ozali loboko na Nzambe zo simba yo. Et na ke ko activer. Nyonso yo kindoki ya désactiver na vie na yo. Ezata na yo ya korenye. Ni wakati yako kutala tema kabozole kana na mukili. Usiangalie majira unapitia duniani. Na mutunde toile bimelaka. Usiku ndio nyote inaangaa. Bilombe. Bayeba na kana temps difficile. Wanajulikana kwa wakati. Ezala kana tamoko eko ya. Kuna wakati inaweza kuja. Nzambe azo permettre pour kabimisa yo. Mungu anaruhusu ile kutoa. Ena ta oyo mokili ezole kela. Na wakati dunia inapitia. Ta ona zo sakola likolo na yo. Wakati na tabiri juu yako. Que ton étoile brille. Nyota yako yangaa. Étoile no ya mariage. Nyota yako ya ndoa. Ya carrière. Ya kazi. Ya commerce. Ya business. Et prier. Na domaine nyonso vie. Kwa ngazi yote ya maisha. Oza scientifique. Oza intellectuel. Tika ete o marqué différence. Parmi les intellectuels. Parmi les médecins. Parmi les politiciens. Marqué différence. Na kombo na Yesu Christ. Bible lobby Hérode. Chasseur ya destiné. Chasseur ya étoile. Azolinga aboma. Aboma. Étouffé. Assombrir étoile. Apesi mitindo. Bokenda. Boboma bana nyonso. Azalaki na précision te. Azotatone. Les ennemis de ta vie. Ta ekomi na bango ya tâtonnement. Bakozala na précision te na information te sur ta vie. Na keko frapper bango na aveuglement. Ta onazotea. Bako tatone. Bako comprendre te. Mais yo. Zambe badako pesa yo révélation. Likolo ya vie na bango. Likolo ya misala na bango. Pour que on marche dans la victoire. Naligina sambele la yo. Toza na télévision to continue dimanche. Mate angoye. Naligina kom nangina sambele la yo. Napenda nikuombe sasa. Yo étoile place nyonso zola na. We star mali uko. Obenga mi pona kobrier. Uliitwa ili uangae. Okobrier na mabelete okobrier na likolo. Na hautangaa hapa ku ardhi lakini ni juu. Hérode nyonso. Kila Hérode. Oh yazolinga boma étoile. A éteindre ton étoile. Hérode c'est un méchant. Hérode ni mtu mwovu. Un méchant. Ni mtu mbaya. Un ennemi. Ni adui. Oh yazolinga. Ambaye anataka. A étouffé yo. Akuzimisha. Avant accomplissement ya parole de Dieu na vie na yo. Kabla kutimilika neno la Mungu maisha. Mais oh ya loba pona yo. Lakini yale alisema kwa ajili yako. Ekoko kisama. Itatimilika. Liloba na Nzambe kolata nzo. Neno la Mungu itavaa mwili. Lisakoli na yo. Unabii yako. Ekolata nzo. Itavaa mwili. Nazo sepela ya pona yo mutolanda kinga na ngonga.
ninafurahi au wewe mtu ambaye unanifuata wakati. Et namoni ke ba Hérode nyonso afina yo. Nimeona maherode wote wamesha. Ce sont les méchants. Ni waovu. Les ennemis de ta vie. Ni wadui wa maisha. Bakeko yokisa masomo. Wanaenda aibishwa. Nzambe akeko bomba yo. Mungu anaenda kufichika. Nzambe akeko batela yo. Anaenda kulinda. Nzambe akeko epargne yo. Mungu anaenda kuweka kando. Mupanga ya Hérode. Mupanga ya Herode. Eko bomba yote. Haitakuwa. Pourquoi? Kwa nini? Ozana bilaka. Unaadi. Ozana mission. Unaadi. Nzambe atindi yo. Mungu alikutuma. Oya ko délivrer libota na yo. Kujifungua jamaa yako. Yako mupanga ya Hérode. Kwa maana mpanga ya Herode. Eko bomba watu mususu meyote. Itaua wengine hapana wewe. Yoko zana epargne. Wewe utawekwa kando. Fléau nyonso. Kila maladie nyonso. Kila magonjwa. Oye ko frapper. Eko kota na ndako na yote. Haitaingia nyumbani kwako. Mupanga nyonso ya benemi na yo. Mpanga ya maadui. Eko bomba yote. Haitakuwa. Yoko koma na suka ya mission na yo. Utafika mwisho wa kazi yako. Est-ce qu'on koloba amene na sambele la yo? Amen daddy. Tika na sambele la yo. Acha nikuombee. Éternel notre Dieu. Na sambeli pona mon frère ma sœur. Nimeombea kaka dada. Oyo aza connecté. Ambaye iko connect. Oyo azolanda biso. Ambaye anatufuata. Na ngonga oyo. Kwa muda hii. Na keko sambele la yo. Nimekuombea. Que ton étoile brille. Nyota yako ingae. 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 Au nom de Kwa Jésus. jina la Yesu. Étoile na yo est marquée Nyota différence. yako ifanye Au utofauti. nom de Kwa Jésus. jina la Yesu. Hérode nyonso. Hérode yoyo. Chasseur étoile. Uwindaji wa nyota. Hérode nyonso. Hérode yoyo. Oyo azolinga ko éteindre ton Ambaye étoile. anataka azimisha nyota. Oyo azolinga ko boma yo. Anataka kukua. Hérode nyonso. Hérode Oyo yoyo. azolinga ko arrêter. Anataka Fille na kusimamisha yo, maisha carrière na yo. kazi yako. Zambe na lola mi occupé na Mungu wa ye. mbingu ahusike naye. Zambe na lola épargner Mungu wa yo. mbingu akulinde. Abundela yo. Akupiganie. Apesa yo victoire. Akupatie Na victory. kombo na Yesu In Kristo. Jesus mighty Na name. moment oyo. Kwa wakati Planète Terre eza en genou. dunia inashuka Batu chini. bazolela. Watu wanalia. Nazoluka étoile eza wapi? Natafuta nyota iko. Parce que étoile ya paratraka nde na butu. Kwa sababu nyota inatokea nje usiku. Ebibelaka na moi te. Haitokea mchana. Na butu. Usiku tu. Tangu nyonso eza noir. Wakati yote ni giza. Étoile ezobimela. Nyota inatokea. Nazosambela mpona étoile oyo. Ninaombea nyota hii. Tangu mokili eza ya kolela. Wakati dunia inalia. Bimela pousse éclat. Pokelea tia marque différence. Fanya hata utafauti. Kamusa mokili. Shangaza Na dunia. temps différent, na temps difficile. Muda mgumu. Na temps difficile. Kwa muda mgumu. Liloba na nzambe. Neno la Mungu. Ekokisama na vie na yo. Itimilike maisha N'est-ce yako. pas qu'il est écrit? Imeandikwa. Akosala différence. Atafanya utafauti. Kati ya bato bayebi ye. Katikati ya watu Na bo wanamjua. bayebi ye Na wale te. hawamjui. Yo. Wewe. Okolela lokola bapagano te. Hautalia kama wapagani. Okosambwa lokola bango te. Hautaibishwa kama Oui, wapagani. Bible ezoloba. Kweli Biblia Les inasema, malheurs atteignent souvent les justes. ole inaweza fikia Mais wenyewe. l'Éternel Lakini la Bwana délivre toujours. anawafungua Je kila siku. prêche un Dieu de la délivrance. Nahubiri Mungu Un afunguliwe. Dieu qui est capable. Mungu ana Ya uwezo. kudélivrer nos Ya oppressions. kufungua na Ya ushambulizi. kudélivrer na Ya maladie. kufungua na Ya magonjwa. kudélivrer na Ya célibat. kufungua na ushindi. Na échec. Na kushindwa. Na douleur. Na wa Na maumivu. poison. Na sumu. Na kudélivrer na Na oppression. kufungua na Na mashambulizi. kombo na Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu Na Kristo. zosambela pona yo. Nimekuombea. Place ozola na Mahali ngai. unanifuata. Na kiti place ozali. Ukiti kwa Na unaikana. ndako place ozali. Mahali huko. Na ke kosambelela yo. Nimekuombea. Nazosimba yo. Nimekugusa. Lokolo ezosua. Kuna Libumo ozosua. tumbo ambayo Oza na inauma. douleur na kingo. Una maumivu mshingo. Kuya na nzambe bandi kosimba Uwezo wa yo. Mungu inaanza Na touch. kombo na Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu. Obandi koyoka chaleur. Unaanza sikia kifuwa. Place ezaki douleur ezalaki. Mahali Obandi maumivu. koyoka chaleur. Unaanza sikia Place kifuwa. ozoyoki douleur. Mahali kulikuwa Place maumivu. ozokoyoka douleur. Mahali kulikuwa maumivu. Obandi koyoka chaleur. Unaanza sikia Kuya na kifuwa. nzambe bandi kosimba yo. Nguvu ya Mungu inaanza La kugusa. distance n'est pas une Umbali barrière. sio mpaka. Na moni obandi kopika. Nimekuona unaanza Na pona. moni obandi kopika. Nimekuona unaanza Lobiko pona. zokota. Uponyaji Na ni kombo nini? na Yesu Kwa Kristo. jina la Tu Yesu. ne mourras pas. Hautakufa. Okokufa te. Hautakufa. Ane oyo. Mwaka hii. Okosilisa yango na victoire. Utaimaliza na ushindi. Herode nyonso. Herode yote. Oyo azolukisa. Ambaye anakutafuta. Liwa na yo. Kifo yako. Ya bana na Ya yo. watoto. Ya musala na Ya yo. kazi yako. Ya vi na Ya yo. maisha yako. Akoprosperete. Atafaulu. Oyo azozela liwa na yo. Yule anangojea kifo. Condamnation na yo. Hukumu yako. Akekobela AVC. Agonjwa Le AVC. Dieu de la Bible. Mungu wa Biblia. Akekobikisa yo. Anaenda kupona. Nazomona mama oyo. Nimeona mama. Azola nanga azolela. Ananifuata Le analia. Dieu de la Bible. Mungu wa Biblia. Akekokonsole Anaenda yo. kufariji. Nakekosambela mpona papa Anaenda oyo. ombea baba huyu. Azolekisa moment difficile. Anapitia Na muda posa mgumu. ya kobika. Na haja ya kupona. Esili yo. Imekuisha. Motema ezosua. Moyo inauma. Ozoyoka pasi. Unasikia Oyebi maumivu. tosala nini. Haujui ufanye nini. Okenda wapi. Uende wapi. Nazosambela mpona yo. Nimekuombea. Malgré la méchanceté. Ijapokuwa uovu. Il y a un Dieu Kuna Mungu. qui est capable. Ambaye ana uwezo. Ya kobikisa yo. Ya kukuponya. Ya kodélivrer Ya yo. kukufungua. Ya kokamusa Ya yo. kukubariki. Na kombo na Kwa Yesu jina Kristo. la Yesu Kristo. Na kombo na Kwa Yesu jina Kristo. la
nake kosambela pona ndeko nazomona yo na kati ya mbeto oza ya kolala oza na pasi loboko na nzambe ke kosimba yo au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ place oza ya kolala banda kotambola telema place wana kuya na nzambe ke kosimba yo reçois la guérison maintenant reçois ton miracle au nom puissant de Jésus na bandi kosambela pona ndeko aza na bakomba aza na baproblème aza na difficulté ayebite akenda wapi ayebite asala nini mutu akokomprendre aza te bato nyonso azobetela bango masolo bazoyoka ye te nake kosambela mpona yo il y a un Dieu il y a un Dieu qui est capable ya kochanger ya kochanger situation na yo ya kochanger ton problème na kombo na Yesu Christ na memeli yo nzambe wana bisiko zola na ngai na moni nzambe wana kokota na likambo na yo kopesa yo victoire au nom puissant de Jésus. Loba amen 3 fois plus zola na ngai. Amen. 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 Betela Yesu maboko makasi bien. Nzambe apambola yo bisika yo zola. Mungu akubariki mahali watu wanatufuata. Na kilite lelo que le Seigneur vous bénisse. Ibada leo Mungu akubariki kabisa. Dimanche. Jumapili. À partir de 9h qu'il te bandi. Kuanzia saa 3 ibada inaanza. Depuis ça qu'il y a temps oyo za battant ya. Nikwambia wakati ni wakati wa maombi. Eza battant ya ba jeune. Ni wakati ya mafungo. Eza battant aussi ya ba semence. Ni wakati pia ya kupana mbegu. Mutu akosa yote. Mutu asikudanganye. Eza battant ya yoko seme. Ni wakati wako kupana mbegu. Uzosala ba semence ya protection. Unapana mbegu ya ulinzi. Semence ya victoire. Mbegu ya ushindi. Seme. Pana mbegu, parce que temps ya récolte zao. Kwa sababu wakati ya mavuno inakuja. Bana nyonso. Watoto wote ya nzambe. Wa Mungu. Ba firemen na ba firewomen. Wa firemen wa firewomen. Bino boza bana. Nyinyi ni watoto. Boza na révélation ya kokoka. Ambao mna ufunuo ya kuenea. Ezatana bino ya koseme. Ni wakati wenu wa kupanda mbegu. Dans chaque message, dans chaque révélation il faut semer. Kwa kila ujumbe, kila ufunuo pana mbegu. Nzambe apambola. Mungu akubariki. Nzambe apambola. Mungu akubariki. Tukomona na dimanche. Tutaonana Jumapili. Ezoko ka 9h. Tenea saa 3 asubuhi. Usokoli déjà. Unaoga. Ozoze la culte. Unangojea ibada. Que le Dieu de la Bible. Mungu wa Bible apambola. akubariki. Tukomona na dimanche. Tutaonana Jumapili.